Тӑван ҫӗршыва юратма, ӑна хӳтӗлеме вӑй-хал парать. Сӑмах ҫапӑҫу ӑсталӑхӗ пирки пырать. Чӑваш Енре ҫак спорт тӗсӗн Раҫҫей пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Унӑн тилхепине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков тытса пырӗ. Олимп резервӗн 10-мӗш спорт шкулӗнче ӗҫлӗ лару иртрӗ. Унта Раҫҫей ҫапӑҫу ӑсталӑхӗ пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ҫитес виҫӗ ҫулхи аталанӑвне тата ӗҫ-пуҫсен планне пӑхса тухрӗҫ. Сӑмахран, 2023-мӗш ҫулта Чӑваш Енре наци кӗрешӗвӗсен тӗнчери пӗрремӗш вӑййисем иртмелле. Уявра чӑвашсен кӗрешӳ, якутсен мас-рестлинг, казаксен учкур тата ытти наци спорт тӗсне курма пулӗ. Ку килекенсене Чӑваш Республикипе паллашма, туристсене илӗртме май памалла. Тупӑшӑва Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирттерме палӑртнӑ. Спорт объекчӗ 7,5 ҫынна йышӑнма пултарать. Ларура тӗп хулари спорт инфратытӑмне аталантарассине те сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта кӗрешӳсен керменне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Нумай енлӗ спорт комплексӗнче тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем ирттерме те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те майсем пулӗҫ. Проекта ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче вӗҫлӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев – ҫапӑҫу ӑсталӑхне чылай ҫамрӑка явӑҫтарасси. Кирек мӗнле самантра та вӗсем хӑйне, ҫывӑх ҫынна, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме пултарччӑр, палӑртрӗ Раҫҫей ҫапӑҫу ӑсталӑхӗн пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн председателӗ Анатолий Аксаков.